Ya, dok, saya punya teman. Nah, dia itu ngoroknya tuh udah berlebihan gitu deh. Kira-kira itu bahaya nggak sih? Oke, bicara mengenai mendengkur ya, bahasa ininya lebih formalnya daripada ngorok gitu ya. Iya. Nah, ngorok sendiri penyebabnya jelas adanya sumbatan pada jalan nafas. Jalan nafas kan kebagi lagi, ada jalan nafas bagian atas, bagian bawah. Seharusnya ketika mengoroknya dialami oleh orang yang tidak memiliki penyakit penyerta yang berat-berat, biasanya disebabkan oleh penyempitan dari terowongan pernapasan dari bagian atas gitu. Nah, oleh apa dok kira-kira? Oleh lidah yang jatuh ke belakang ketika posisinya tidurnya mungkin kan tidur kadang-kadang diniatkan, direncanakan gitu ya, sempat juga berdoa segala macam, atau ada yang tiba-tiba nempel tidur pelor orangnya, nempel molor gitu ya. Nah, kita juga harus bicara tentang faktor resikonya terlebih dahulu yang mungkin juga dialami oleh rekanannya dari fascia gitu ya. Pertama, bisa juga karena orangnya memiliki alam bawah sadar yang masih aktif ketika alam bawah sadarnya belum. Bisa jadi dalam kondisi tersebut dia masih aktif untuk bagian otot-otot yang harusnya melemas ketika keduanya dalam posisi yang tidur pulas gitu. Itu nanti diatasinya secara psikologis oleh diri sendiri yang namanya sleep hygiene, yang mungkin nanti bisa kita bahas di lain kesempatan gitu. Kemudian yang kedua, apakah orangnya obesitas atau tidak? Oh iya, gitu. orangnya Ya, memang badannya besar. kalau di orang yang laki-laki seringnya sih di orang obesitas. Kalau di perempuan bisa karena hormon kehamilan, tapi hormon kehamilan juga berkorelasi dengan penambahan berat badan juga gitu. Kemudian juga bisa dari struktur pada mulut, hidung, tenggorokan yang dapat mengurangi ukuran jalur pernapasan gitu. Seperti misalnya ada orang-orang tertentu yang rahangnya kecil, lidahnya besar gitu, bisa. Nah, kemudian setelah kita membahas faktor risiko, kan kita nggak bisa berhenti sampai sini. Kita juga harus memberikan informasi bagaimana sih cara menghilangkannya secara dengan mudah dan bahkan oleh diri sendiri pun bisa. Pertama, tidur ketika memang ngantuknya sudah benar-benar mengantuk. Jangan dipaksakan karena jadwal. Jadwal itu diperbaiki mundur atau maju 1 jam saja. Tidak boleh dipaksakan terlalu mundur atau majunya berjam-jam karena hutang tidurnya belum terbayar lunas secara fisiologis gitu. Jadi jam tidurnya harus diatur dengan posisi tidur yang miring. Serah memiring kanan, memiring kiri. Kalau sunnahnya Nabi kan miringan kanan, biar aliran darah ke jantungnya lebih terjaga. Jantungnya nggak ketekan. Di ibu hamil sama, miringnya ke kanan. Kemudian durasi tidur ya minimal kalau sudah di atas usia produktif itu setidak-tidaknya 6 jam itu dapat per hari. Ketika kurang dok, dibayar hutangnya di esok hari. Jangan dipendam, nanti minimal kantong matanya dapet gitu ya. Semangat untuk berdinas bekerjanya juga menurun gitu ya. Kemudian selanjutnya tidur dengan posisi bantal yang ditambahkan. Nah itu tadi penyebab dari secara anatomis lidah jatuh ke belakang karena posisinya ya memang gravitasi ini bisa bawa dia jatuh. Tambahin aja bantal di tengkuk belakang gitu. Jadi lidahnya bisa lebih posisinya lebih depan gitu dibanding dari sebelum dipasangkan bantal. Nah, kemudian yang terakhir adalah kalau masih kondisi-kondisi tersebutnya masih berlangsung, nah itulah bisa ke dokter umum, mungkin di screening terlebih dahulu secara tenggorokannya apakah ada kelainan secara anatomisnya atau tidak. Tapi tentu ketika ada sesuatu yang sifatnya patologis, bukan kemungkinan itu bisa menjadi gangguan terhadap yang bersangkutan, tidak hanya bagi tetangganya di kosan gitu.